xa bandi dingene ekamereni ndamthandaze akazoba sangene ekamereni uyoncamela ulala esofeni or alale kwenye ikamera. So ngenye imini wayothenga iinkukhu eziyi-10 iinkukhu eziyi-10 eziphilayo. Ndiyabuza nantsi iinkukhu ezininzi angake ezozithengayo ezitheni. Inyama ikhona ngasendlini wathi ufuna inyama efresh. Ndithi iinkukhu eziyi-10 but hayi uzozihlinza yena azixhutha azifake efrijini. Ndathi ke you better do that because mna xa ndixhuthile inkukhu andiyidli. Athenga iinkukhu eziyi-10 sihlala sobabini, just the two of us. Azihlinze azixhuthe. Ndiyafika uxhaphile igazi uyalidla uxhapha igazi lenkukhu eli belihlinza. Imelgazi ulidla liphekiwe noba libuhlaza. Uhlinzela iinkukhu azihlinzela edishini ezihlinzela igazi chithela phaa lichithela eziyi-10 wadle lo gazi. Ndithandaze xa ndiwele ePort Edward nantsi enye ingozi. Phuma ivili kwenye imoto lagrola liza kum straight libheke kum straight ku-windscreen. Ndazi kwama ndaphepha kanjani because ndave ndacimela. Masithi within less than 2 hours seziyi-3 accidents. Ndidrayive uma ndifika kwi-toll gate seyalila ke ngomntwana lo ndihamba naye sefuna uba ndizombeka apha ngaphambili. Ndifowunele umyeni wam ndithi indlela ayililayo lo mntwana and siphathe saba sengozini eziyi-3 and indlela ayililayo lo mntwana ndiqhela uhamba nayo akahluphi kwayena. Ndimbeka ngemva azihlalela alala avuka alale akahluphi but indlela ayililayo ngoku avele athi wena somoya mbeke ngemva lile ukuvela ungathi umfa uqhuba uyofika eDurban masofikile bengona umoya. Ndiqala wam mna andizukwazi uconcentrate ndimthathe ndimhlasa phambili. Hlisa phambili sihambe athule masengaphambili because wakupha ngemva wangathi khona into ayibonayo umntwana. Masethela pha ngaphambili endleleni sekuthandaza naye umntwana athi Jesus in the name of Jesus. Umntwana less than 2 years because umoya wengozi wawuhamba nathi. Wawungathi lapha emotweni. Sekuthandaza nomntwana less than 2 years. Athi andithi ndiyathandaza ngithi in the name of Jesus kwanjani. Siyathandaza nomntwana. She's repeating after you. Yes. So athi ke umyeni wakho ungene engozini yemoto usesibhedlela. So sifuna ukuya nawe kufuneka uvele ubuye. You were shocked. And ndithuswa indoni ndithuswa zezi ngozi bezifuna ukusilandela kangaka eziyi-4 and then yena ugqibela ubesengene i-accident. Xa ndifika etown akusayi kwasibhedlela ngoyo endlini emveni ndibona uba lo mntu ubhubhile. He died in the accident on the scene or he died at the hospital? He died on the scene. It was a head-on collision. Nomfana abatshayisana naye waseleka on the scene. They both died on the scene. Oh my God. Wayihamba ne-side check ke. I-side check nayo yalimala kuloo ngozi. Yona ke yaya esibhedlela yaba ku-coma for 3 weeks. He wrote on Facebook